Was machen die da unten? Feiern die da irgendwie Party oder? Ach, die kloppen den. So, wir schießen einfach mal unter den Haufen rein. Also wirklich hiegeh möcht ich net. Treffen wir überhaupt? Ja, Pfeile haben wir genug, da haben wir so viel zusammengeklaut. So, einer weniger. So, einer noch. Den können wir so auch niederholzen. Danke für deine Hilfe. Du bist wirklich in letzter Sekunde gekommen. Quatsch nicht lang, da ist noch einer. Halt. So, auf den mal gehaut. So, jetzt können wir uns unterhalten. Jetzt bleib nur da. Cor Angar schickt mich. Habt ihr irgendein Zeichen des Schläfers gefunden? Bisher noch nicht. Aber was ist mit Y'Berion? Ist er wieder zu sich gekommen? Nein, er ist immer noch ohnmächtig. Wir müssen dem Rätsel dieser Höhlen auf den Grund gehen. Nach all den schrecklichen Verlusten kann ich nicht mit leeren Händen zur Gemeinschaft zurückkehren. Doch meine Kampfkünste sind sehr begrenzt und die Orks sprechen nicht auf meine magischen Kräfte an, so wie es die leichtgläubigen Menschen aus dem alten Lager tun. Wenn dich schon unsere Bruderschaft schickt, vielleicht könntest du mir bei der restlichen Erforschung dieser Gruft helfen. Na ja, dass ma, solang ich net allein alles machen muss. Ich habe tote Templer auf dem Weg hierher gefunden. Was ist passiert? Meister Cor Angar hat uns hierhin entsandt, um die Höhlen zu erforschen. Wir hatten nichts als muffige Grabnischen und halbzerfallene Mumien erwartet. Dann plötzlich bewegte sich die Dunkelheit und überall waren Orks. Ich weiß nicht, was sie hier suchen, aber ihr Auftauchen hier ist mehr als ungewöhnlich. Wo sind die anderen Templer? Tot. Ich habe sie unwissend ins Verderben geführt. Ich hoffe, der Schläfer wird mir das verzeihen. Ich werde dir helfen. Gut, sehr gut. Aus dieser Halle führen drei Stollen. Wir sollten sie alle durchsuchen. Geh voraus, ich folge dir. Is ja logisch, dass ich vorarennen darf. So, jetzt schauen wir mal, was die toten Templer noch alles dabei haben. So, die ganzen Ork-Waffen nehmen wir net mit. Wir haben eh schon so viel. Aber unser Fackel nehmen wir mit. So, was hat er gesagt? Drei Stollen führen da außer. Ja, dann fahren wir im Uhrzeigersinn an und fangen links an. Oder? Das schaut irgendwie anders aus. Ja, fangen wir links an. So, da gibt's wieder Ärger. Und der schaut nimmer nach Späher aus. Oder? Orkkrieger. Orkspäher. So. Das wird auf jeden Fall hässlich. Kemmen die? Oh. Der gibt aber nicht auf. Is er weg? Nee. Der Alte rennt da bloß noch. Ja. Ja, die Orkkrieger, die werden hart. Die werden wir nicht einfach so klar kriegen. Baal Lukor, der steht aa bloß da. Und der hat schon die Waffe gezogen. Und is natürlich uns auf den Fersen. Ja, da kann man gleich wieder lohnen. Da müssen wir uns was anderes ausdenken. Was is denn mit den Spruchrollen? Da haben wir zwei. Feuersturm. Es fehlen uns fünf Mana-Punkte. Das is nicht gut. Aber wir haben ja so Amulette. Tja, aber nur Schutz vor Magie. Verdammt. Glaub, den Ork, den kriegen wir so nicht klar. Also den Krieger, das wird sehr schwer, den irgendwie kaputt zu kriegen. Jetzt gehen wir mal da rein. Is da wer? Na. Da geht's obi. So, da gibt's lauter Waffen und Klump. So, was haben wir denn da gefunden? Eine Pergamenthälfte. Es fehlt aber eine Hälfte. So. Da obi springen wir jetzt noch nicht. Wo is überhaupt der anner hinkommen? Is der net hinter uns gewesen? Oder steht der da hinten? Na, wo is der jetzt hin? Is der jetzt einfach abgehaut und lässt uns die Drecksarbeit machen. So, was haben wir denn da unten? Orks. So.